أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба нах. Таханлера вай хьехам хир бу, иншааллаху таӀала, вай хӀокхул хьалха дӀабаханчу хьехамехь вай дийцина йолчу зӀенех шолгӀа зӀе ю хӀара. Хьалхарчу зӀенах хьалхарг вай дийцира къонахчу шен хӀусамненаца юкъаметтигехь хила дезаш долчу хьалхара хьокъехь. Стагана тӀехь дерг, Дала цунна тӀедиллинарг шен зудчун хьокъехь хьалхарниг урдо ду аьлла дийцира вай. Цунах хьакхалуш дерш цхьа кӀеззиг. Таханлера хьехам вай хир бу, иншааллах, шолгӀа, цуьнан даьхнех хьакхалуш болчу къонахчун Дала тӀедиллина долуш долу шен зудчун цуьнан хила дезаш долу хьакъ, хьуна Дала тӀедиллинарг, ваджиб дерг, хьан даьхнех хьакхалуш долчух уггар хьалха вай элира, дуьхьал зуда дола ма-яллара иза урдо ду, амма шолгӀа дерг напагӀа ду аьлла, харж яр ду цунна тӀехь. НапагӀа иза цо чулоцу стеган даьхнех хьакхалуш долу дела, вай, стаг шен зудчун долчу хьокъехь шолгӀа дакъа ду хӀара, напагӀа латтар. НапагӀа юккъе хӀун догӀу? Оцу зудчунна цо латто безаш болу кхачий а, цо молуш долу хӀумий хих, цо тӀедухуш долу духар а, и чохь Ӏаш йолу хӀусам а, и диъ хӀума цуьнан напагӀе юкъа догӀуш ду. Оцу стага оцу шен хӀусамнанна латтадар тӀехь долуш ваджиб долчух ду. Сийдолу АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла, къонахий хьахош шайн зударшка харж яр дуьйцучохь. قال الله تبارك وتعالى: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. АллахӀ Дала къонахий тӀехула бина-кх боху зударшна. Яъни оцу зударшна хьаькамаш санна коьрта болуш, царал лакхара болуш хӀиттийна ша стегарий боху Дала. Дала цхьаберш вукхарал базбар бахьаница. ХӀунда аьлча оцу стегарш йолу дела оцу шайн зударшна еш харж аьлла Дала Къуръан чохь. بما أنفقوا من أموالهم, стегарш шайн даьхнех харж а ярна аьлла. И къонаха АллахӀ Дала хьахийна цигахь, зударшна тӀехула ву иза, шина бахьаница аьлла Ӏеламчу наха, хӀокху аят тафсир дина болу Ӏеламчу наха, муфассирунаш аьлла. Оцу къонахчуьнгахь напагӀа латтадарний, и къонах хиларний ву и оцу зудчул лакхара. Бекъ напагӀа латтош, масала, Ӏеламчу наха ма-аллара, тафсир дина болу Ӏеламчу наха ма-аллара, зуда а хуьлу наггахьа рицкъ лохуш, рицкъ доккхуш, ахча чу дохьуш, ахча таро зудчун долуш, стеган доцуш нисло, тӀаккха и зуда хир ю оцу стагана тӀехула къавваме. Цул чӀогӀа йолуш, коьрта йолуш хир ю я яц, и ду масъала. ХӀокхахь Къуръан чохь Дала хьадалинчунна: الرجال قوامون على النساء. Дала цигахь оцу хьалха الرجال аьлла маърифат далош, определённая форма олу цунах, оцунца далийна Дала къонахий аьлла. Къонахий хилар, стаг хиларций, цо еш йолу харжий, оцу шина хӀуманца хьабдина Дала, и ши хӀума чу-чу а хьабдина, оцу хӀуманца тӀехула бу стегарий, зударий аьлла. Цундела зудчо мел дукха шен хӀусамдена харж йичи, мел цо ахча чу дохьуш хилчи, къаввама цунна тӀехула яц и зуда цкъа а. ХӀунда аьлча цо стагал бохуш долу бехкам и шарт цуьнгара дӀадолу де. ХӀунда аьлча Дала: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Цхьаберш вукхарал Дала ша базбарца, وبما أنفقوا من أموالهم, шайн даьхнешха цара харж а яр бахьана цара. ХӀокху аято вайна гайтина, оцу къонахаша шайн даьхнашкара оцу зударшка харж а йо дера аьлчи, хӀокхо гайтина боху: وقد دل على وجوب هذه النفقة. И нафакъат, и напха латтадар оцу къонахчун важиб хилар хӀокху аято билгалдаьккхина. Къуръан чуьра, суннатара, Ӏеламчу нехан иджмаӀ тӀера билгалдолу вайна, и шадерриге къонахчо шен зудчунна напха латтадар важиб хилар. Важиб дерг хӀун ду? Иза ца дича йиш йоцуш долу, цунна тӀехь дерг ду иза. Оцу къонахчунна важиб дерг ду, фарз дерг, цунна тӀехь дерг ду иза. Цо и ца дича йиш йоцуш. Цо и кхочуш ца дахь, цуьнгахь цо ледарло яхь, АллахӀ Дала Ӏазап лур долуш цуьнга, амма цо и Делан дуьхьа шен кхочуш дахь, шен ният царна, АллахӀа цунна йоккха хир йолу ял а, боккха мел лур болуш долу хӀума ду иза. Иштта далил хӀун ду цуьнан Къуръан чуьра вай хьадалийчи, сийдолчу АллахӀ Дала Къуръан чохь сурату ТӀалакъ чохь аьлла: لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: لينفق ذو سعة من سعته. Къонахчо шен Дала делла йолчу шортонах, шен Дала делла йолчу таронах ницкъах харж йойла шен хӀусамнанна тӀехь. Яъни хӀокху аятехь лууш дерг ду, сурату ТӀалакъ чохь йитина йолу зуда юьйцучу меттехь ду. Стаг шен зуда йита а йитина, дӀайгӀийтина, масала, йитина ю и зуда, кхо бутт баллалц, кха и зуда йитина, оцу стагах дӀахаьдда яц кхо бутт баллалц. Стаго йитинехь, йитина йолуш йолу зудчунна напха латтор важиб ду стагана. Йитина и елахь, кхо бутт дӀабаллалц, хӀунда аьлча и кхо бутт дӀа ца баьлча, цуьнан марехь бохуш йолу зӀе дӀахаьдда йоцу дера. لينفق ذو سعة من سعته. АллахӀ Дала шен Дала ша рицкъангахь шорто йина рицкъ деллачо, оцу шен рицкъанах рицкъ лойла оцу шен хӀусамнанна, шен зудчунна боху АллахӀ Дала. Ша йитина йолчу зудчунна. ومن قدر عليه رزقه, шена Дала кхачам болуш таро ца еллехь, масала, кхоччуш дукха рицкъ долуш и вацахь а, فلينفق مما آتاه الله. Шена Дала деллачух кӀеззиг делахь, кӀеззиг йина а харжа езаш ву, йитина йолчу зудчунна. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. АллахӀа ша деллачул совнаха цхьанне нуьцкъаш тӀедиллина хӀумма дац, سيجعل الله بعد عسر يسرا. Халонна тӀехь ша тӀаьхьо бийр ма бу аьтто боху. Оцу далилца Ӏеламчу наха боху, йитина йолуш йолу зуда, йитина ма ю и зуда, йитина йолушехь цунна Дала важиб дина хилча нафакъат латтар тӀедиллина хилла, омран санна Дала бохуш хилча, لينفق ذو سعة من سعته, шен таронаха, шен Дала елла йолу шортонах таронаха харж йойла цо ша йитина зудчунна бохуш, АллахӀ Дала эццахь бохуш хилча, шен долахь йолу зудчунна-м овла долуш ду иза. Туьйлуш долуш, гӀоле долуш, гӀоле долуш боху ду, муххале а ду и шен зудчунна. ХӀунда аьлча йитина йоцуш йолу зуда, йитина йоцуш йолу зудчунна муха ца йо харж, йитина йолчунна а Дала е бохуш хилча и харж. Йитина йолу хьайн зудчунна харж ян езаш ву кхо бутт дӀабаллалц цунна. Берах доьзалхочух и елахь, цо мохь охьабиллалц. Цунна харж ян езаш ву. Масалан, оцу хаттарехь дожа мега юха коьрта дора. Стага кхузза йитина зуда. Кхузза йитар дожа а доьжна, кхузза йитина йолуш йолу зуда хӀинца баина ю иза, цунах дӀахаьдда ю иза. Юха цунна яло мегаш яц иза, кхечунна маре а яхана цо йитталц, кхузза йитар доьжна делахь. И кхузза йитар доьжна йолуш йолу зуда боху юха Ӏеламчу наха. Тафсир динчара, фукъахӀаша. Кхузза йитина йолуш йолу зуда, масалан, хӀинца кхечуьнга яххалца, кхечо йитталца кхунна мегаш ма яц, кхунах дӀахаьдда ю иза хӀинца. Делахь кхо бутт баллалц маре яха йиш йолуш яц иза. Кхо кхузза йитина ю иза, кхо бутт баллалц маре яха йиш йолуш яц и зуда, хӀунда аьлча кхунах йолу зӀе хӀинца и дӀахаьдда йоцуш. Кхо бутт дӀа ма баьллахь, кхечуьнга а яхана цо йитталца, юха кхунна яло мегар долуш яц иза, кхузза йитина мел ю. Кхузза йитина йолуш хӀинца и зуда, масалан, иза хӀинца баина ю, дӀахаьдда кхунах и. Кхо бутт дӀа ма баьллинехь, тӀаккха цунна харж йийр ю яц боху Ӏеламчу наха. Цундела Ӏеламчу наха иза цунах дӀахаьдда кхузза йитина елахь, хӀинца кхечуьнга яххалц цунна мегар долуш дац, кхунна юха яло, изан оцу стагана цунна тӀехь хӀусам латтор ду боху. ХӀусам латто ю цо, делахь цунна яаммий, тӀеюхуммий латто езаш вац иза аьлла. Иза ШафиӀи мазхӀабехь туьйраш дерг ду иза. Амма юха а вайна чӀогӀа коьрта лазаме кхин цхьа хӀума ду. СубхьаналлахӀ, мел тамашийна ду иза. И бусалба дин шен ца хааро адамашна юкъахь дина долуш долу фитнаш, адамашна юкъахь даьржина долуш долу боьха хӀума. Боьха хӀума ду иза. АллахӀ Далла уггар ца дезаш долчу хӀуманна чу нах оьгу дера, шайн хатта меттиг болушехь ца хаттар, хьалхара хаттар. ХӀокху декъа чу догӀуш ду иза. Стага зуда юьту, масане суна сайна гина, сайна хезна, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, шуна а ма хезна, дуккха хаза, ган а ма гина шуна ойла еш волчу. Стага зуда юьту, цхьа оза юьту, я шозза юьту, я кхузза юьту. И йитинчул тӀаьхьа вай ма-аллара бехкам бу цигахь кхо бутт дӀабала. И кхо бутт дӀабалий, маре бахана зударий. СубхьаналлахӀ! ХӀун леладо? СубхьаналлахӀ! Цо хӀун леладо? Кхо бутт дӀабалале маре бахана мел бу уьш? Иза зина деш ма юй, иза дола йолуш ма яц, и кхо бутт дӀа ца баьллачул тӀаьхьа. Марехь стаго ша йитинчул тӀаьхьа, и стаг цунах кхин хьакха а валаза, и шиъ дӀаса ма даьллехь, кхо бутт дӀабалале и маре йодахь, и зуда зина деш ю. ХӀунда аьлча цунах и дӀахаьдда яц, зина цо муха до, мича хӀуманца деш ду цо? ХӀокхунах и дӀахадарх ма, и кхо бутт дӀабаллалц кхечун дегӀар цунна дола йолуш йоцу дела. Цхьамма ваха а вуьди, хатта а ца хоттуш, хьайола хьо, яха лууш ю, хӀара яла лууш ву, хьо реза вуй, хьо реза юй, урдо дели, догӀучун дега хаьтти, важа бехкамаш кхочуш мо, хӀинца и бехкам кхочуш ца бина цуьнан кхо бутт дӀабаьлла ца баьлла. Уьш цхьаьна а тухий дӀабохуьйту. Цуьнан дола ма ца яьлла иза. Маре иран маре йохуш зударий. СубхьаналлахӀ, цунна тӀаьхье гӀо хир ю шуна. Цунна тӀаьхье чӀогӀа ирча хир ю шуна. Шен дас ма йохуьйтийла-кх шен йоӀ. Вай тахана хӀара ислам хьудудаш, дозанаш вай лар ца дичи, тахана вай оьгу оцу ирча долчу хӀуманна чу. Масане хеза вайна. Маре, ша дӀа ма яххана, хӀуьттаренна ма ярчунна гӀур яра ша олий, кхо бутт балале, хӀун хӀуьттарий хьайна-хьайна? Ша шена хӀун хӀуьттарий йина цо? КхидӀа шен дисина долу дахар зина чохь, нахана хьалха марехь ю бохуш, АллахӀана гергахь шарӀ хьукманца зина деш, цо и кхиийна болу доьзал къотӀалгӀа а бина, уьш хьанна бале баха? Мича хӀуманца оьгӀазло йина, хьанна хӀуьттаренна, ша шений? Ша шена хӀуьттарий йина-кх цо. Ша шена бохам бина-кх цо хӀокху дуьнен чохь, Дала чӀир оьцур йолуш, эхартахь муххале а. Цундела, хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, къаьсттина оцу дакъошкахь, йитар-яхарехь чӀогӀа хоттуш, хууш хила дезаш ду и хӀуманаш. Амма тахана вай коьрта долчу Ӏалашонна вай дуьйцуш долу мовдуӀ тӀе хьадогӀу вай. ХӀун ду иза? Стаг харжа езар шен хӀусамнанна тӀехь. Шен зудчунна цо харжаяр, АллахӀ Дала йитина йолчунна а ян езаш хилчи, хӀора далил лаьцна Ӏеламнаха, шен долахь йолчунна муххале а ян езаш хилар и харж. Иштта АллахӀ Дала юха а вай элира, АллахӀ Дала Къуръан чу аьлла дора: «وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن». Шайн зударий аша зуда йитчахь, боху АллахӀ Дала, уьш бу уьш доьзалхочух болуш. Доьзалхочух йолуш зуда йитинехь, царна тӀехь харжа езаш ю боху цара мохь охьабиллалц. Масала, зуда доьзалхочух йолуш йитина, тахана цхьа бутт бу, бер доьзалхочух йолу зуда, берх йолу. Цхьа бутт дӀабаьлла, кхин бархӀ баттахь, и мохь охьабиллалц я маре яха мегар дац цунна. И мохь цо охьабиллалц, цунна яа, мала, тӀедоха, чохь Ӏа хӀусам оцу майрачунна тӀехь ду, ваджиб ду, АллахӀ Дала дина долу омранца цхьаьна. Оцу ваджиб хиларшхий, оцу стагана тӀехь хиларх сунанашха ду иза хьалхе дуьйна хьадаьхкина долу. Яъни хӀара ваджиб ду, вайл хьалха хилла долу умматашкахь хилла ду и къонахчо зудчунна напха латто дезар. Шен зудчунна напха латтадар ваджиб тӀехь хилар хьалха дӀадахана долу суннаташха хоуьйту. Масалан, вай да уггарлера, хьалхалера вай да хилла волу Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Дала цуьнга ишар еш Къуръан чохь, ялсамани чу вахийтинчу хенахь, ялсамани чохь долу цуьнан хьал муха дийцира: «إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى». Я Адам, боху Дала цуьнга, хьуна ду-кх оцу ялсамани чохь мацвалар хир дац хьуна цу чохь, верзина хилар хир дац хьуна. Яъни хьайна оьшуш мел долу хӀума хир ду хьан цу чохь. Духарш лаха дезаш хир вац хьо, тахана дуьйна духар лаха дезаш ма ду, эца дезаш ду, тега дезаш ду, цхьамма йочо юца езаш ю и бедар, цхьамма кӀади дан деза, вукхо тега еза, вукхо мах белла эца еза ша хьоьгу долчу къинах тӀедухуш долу духар. Амма Адамана ялсамани чохь и эца дезаш ца хилла, Дала луш ма ду и цу чохь цунна. Яа-маа лаха езаш, къахьега дезаш, леха езаш ца хилла цунна, АллахӀа дӀалуш хилла и яа-маа цу чохь. «إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى». Цу чохь мацвалар, верзанал хир дац хьуна. «وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى». Я оцу ялсамани чохь цкъа а хьагалла кхетар яц хьо хьагвелла. «ولا تضحى», малхехь латта а дезар дац хьан, тӀе малх кхетта, халонах хьацар, ӀиндагӀ лоьхуш лела а дезар дац хьан. Юха хӀокху аята, цуьнан тӀаьхьенгахь ма боху йоху Дала. Юха иблисо шу шиъ Ӏеха ма дойла, «فلا يخرجنكما», шу шиъ цу чуьра ара ма доккхийла цу шайтӀано. И мостагӀа ду шуна, боху Дала, вай дега Адаме аьлларг ду иза. «فلا يخرجنكما من الجنة». Оцу ялсамани чуьра шу шиъ ара ма доккхийла оцу шайтӀано, «فتشقى», хьо дакъаза вала тӀаккха, аьлла Дала. «فتشقيان» ца аьлла Дала, шу шиъ дакъаза дер долуш. Дала Адамега аьлла: «فتشقى», хьо дакъаза вала. Яъни дакъаза вала бохург ду, дуьнен чохь тилар бохург дац, хало хьега бохург ду. Декъаза ма догӀу, чӀогӀа декъаза хӀума ду хӀокху стага лелорг, олу вай. Декъаза маца хуьлу иза, гӀийла цхьа хала волуш, гуттар а цхьа чӀогӀа ницкъ хуьлуш волчу стагана олу вай. Оцу маьӀнанца бохуш ду вай иза. «فلا يخرجنكما», оцу шайтӀано шу шиъ ара ма доккхийла шена Ӏеса хила, боху Дала, шайтӀа билгал а даьккхина Адаме. Оцу ялсамани чуьра шу шиъ ара ма доккхийла, «فتشقى», тӀаккха хьо дакъаза вала, Хьава ца хьахийна, шу шиъ аьлла, зуда ца хьахийна, стаг аьлла, цигахь Ӏеламчу наха тафсир дина цунна, и бохург хӀун ду, Адам билгалваккхар цигахь, хӀокху Къуръано, тӀаккха, «وقد خص الله آدم بذكر الشقاوة». И дакъазалла бохуш долу хӀума Адамега къаьсттина аьлла Дала, зудчуьнга а ца олуш. И бохург хӀун ду, хьуна тӀехь хало хир ю дуьнен чу ваха. ХӀунда хир ю цунна стагана хало? Яа-маа Адамца лаха езар ю, ара а ваьлла, яа-маа яа езар ю шен зудчунна. ТӀе юхург, кога юхург, молхи, цуьнан доьзална, массо а хӀуманна къахьега дезар долуш и волу дера Дала и билгалвоккхуш аьлла иза. Цунах далил лаьцна Ӏеламчу наха, стагана ваджиб тӀехь хилар обязательно, ца дича йиш йоцуш, шен хӀусамнанна напха латтар. Юучунца а вай ма-аллара, молчунца а тӀедугӀу духарций, цуьнан хӀусам латтарций. Напха латтар ду иза. Рицкъ латтар цунна оьшуш долчу хӀуманца. Суннатера вай хьаэцчи, суннатера далил хӀун ду цуьнан? فعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, сийдолу элчано элира аьлла, Джабирс дийцина ду хӀара хьадис. ХӀара Муслим, Сахьихь Муслим чохь ду хӀара хьадис, бух болуш. Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьаджатул вадаӀ олуш Ӏадика еш долчу хьаьжехь дийцира шайна боху. Деха ду цуьнан дийцар делахь, цу юккъера зударшна рицкъ латтар, цаьрга хьовсуш хилар вайна тӀедуьллуш хилла долу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дешнаш тергал дан деза вай цу юкъара. ХӀун дара уьш? اتقوا الله في النساء، اتقوا الله في النساء. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мохь бетташ вара: Делах кхералаш шайн зударийн хьокъехь. Шайн зударийн хьокъехь Дала шаьш баьхке лацарна, Ӏазапе лацарна кхералаш, хӀай бусулба нах, бохуш кхайкхам беш вара сийдолу элча, Ӏалайхиссалату вассалам. فإنهن عوان عندكم. Шух теш битина бу шуна уьш АллахӀ Дала. عوان боху, أي جمع عانية، بمعنى الأسيرة. Шух гӀарбаш бу шуна уьш боху ду иза. فإنهن عوان عندكم, шуьгахь гӀарбаш бу шуна уьш боху, шу буйна баьхкина, шу кара бахкийтина бу шуна уьш Дала, шух тешна битина бу шуна. Иштта маьӀна хаза вахар ду цуьнан. فإنهن عوان عندكم, шух тешна битина бу шуна уьш Дала. Яъни шайгахь урхалла долуш бац уьш, шайгара хӀума лело бакъо йолуш бац уьш, маре яханчул тӀаьхьа зуда. Иза шен цхьа майра бен веза йиш йолуш яц иза. Оцу шен цхьана майрачуьнца бен Ӏан йиш йолуш яц иза. Оцу шен цхьана майрачун омрун муьтӀахь хила езаш ю иза. Оцу шен цхьана майрачуьнца бен кхин дуьненан гӀуллакхаш даза дезаш яц иза, безамций а, чохь долчу хӀуманций. И шадерриг иза зуда лаьцна стаг санна, оцу стеган куьйга йоьдуш ю. Кхин цхьанне агӀо АллахӀ Дала бакъо елла яц шуна шен майрачуьнга ладогӀар, шен майрачунна муьтӀахь хиларе бен. Иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу зударех юкъа къинхетам беш боху. Тахана дуьненахь долуш долу низамо, Америка, Европа, кхиболу керста наха, Цара хӀун боху, зударий, стегарий цхьабосса, уьш цхьатера маьрша баха беза. ХӀан-хӀа, субхьаналлахӀ. Цундела церан маьрша бахаро царна дина долу, обществон дина долуш долу, церан муджтамаӀна царна хилла долуш долу зе. Уьш хӀаллакьхилар, церан къаьмнаш къаьсттина чекхдовлуш, кхаччалуш хилар хӀун ду, зударий, стегарий тера бу аьлла. Амма АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ليس الذكر كالأنثى», стаг зудчух тера вац-кх. Зуда стагах тера яц, стаг зудчух тера вац. «الرجال قوامون على النساء». Зударшна тӀехь куьг делла царна, чӀагӀалла, царна хьаькамалла, куьйгалла делла ша, боху АллахӀ Дала стегаршна. Стегарий зударел лакхара бина Дала. Мича хӀуманца? Уьш стегарий хиларца, шога хиларца, куьг хиларца, напхат латто дезарца, хӀусам латто езар, тӀедуха, кога духа, массо а хӀуманна и стаг шен зудчун хьокъалахь, цунна дӀадала дезаш хьакъ цунна тӀехь долу дела, АллахӀ Дала ша къематчу дийнахь цуьнга хоттур долу дела, цо кхочуш ца дахь, АллахӀ Дала къематчу дийнахь массо а хӀуманна хаттам бечу хенахь къаьсттина зудчуьнца хьо муха вара, цуьнан хьакъ хьо дӀалуш вара вацара аьлла, хоттур долуш, уггар чӀогӀа хоттур долчарах дуй къематчу дийнахь. Цундела къонахчунна хаа дезаш ду шена тӀехь фарз дуй, и стаг оцу хӀуманца къонах хиларций, цунна харжа хиларций, оцу хӀуманца Дала лакхара вина иза. Цундела элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Изан шу кара хьабаьхкина уьш, Дала хьабелла шуна, кхидӀа церан дола дан дезаш ду шу. Шуьга Дала царна, АллахӀ Дала боху, царна тӀехь олалла, куьйгалла делла шуна ша». Цундела боху сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «اتقوا الله في النساء». ТӀаккха шуьга Дала уьш дӀабелла хилчи, шу кхералаш, АллахӀ Делах кхералаш, цаьрца нийсо ца ярх. «فإنهن عوان عندكم». Шух тешна битина ма бу уьш АллахӀ Дала. Шух тешна бу шуна уьш. «أخذتموهن بأمانة الله». Дала шуна белла бу шуна уьш шегара омранца. Шегара тешам белла, аманат ду шуна уьш Дала делла и зуда. Дала хьоьга хьаелла йолуш йолу закъалт санна хӀума ю-кх иза. И зуда. Закъалт бохург ду, ахь и хьайга юхалург цхьаьнга хӀума елча, цуьнгахь ахь ледарло йича, и хӀума шен йолчо хьоьга хоттур ма дуй, ахь шегара яьхьна йолуш йолу хӀума йоха хӀунда ди, ахь кхуьнан дола хӀунда ца ди, ахь хьайга и дӀа ма еллара хьан хӀунда ца е, эр дара-кх вай. Амма иштта АллахӀ Дала шуьга аманат дина белла бу шуна и зударий. Уьш лахара хетий, сийсаза хетий белла бац шуна. Аша цаьргахь ледарло яхь, АллахӀ Дала къематчу дийнахь чӀогӀа барт хоттур бу шуна шуьга бохург ду иза. «أخذتموهن بأمانة الله». Делера аманатца хьаэцна бу шуна аша уьш. «واستحللتم فروجهن بكلمة الله». Делан дашца, Делан дашца уьш шайна хьанал бина цаьрца дуьйшуш Ӏаш ма ду шу, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо кхайкхар дира, Делан аманатца хьаэцна бара аша и зударий, шайга балийна бара аша уьш. Уьш шайца бийша а, гӀовтта а, шайн цуьнца пайда эца оцу зудчуьнца Делан дашца хьанал хилла бара шуна уьш. Ӏеламчу наха аьлла, и Делан дашца бохург хӀун ду цигахь лууш дерг? АллахӀ Дала догӀу Къуръан чохь аьлла долу: «فانكحوا ما طاب لكم من النساء». Шайна безачул йиъ зуда, йиъ кхаччалц цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ шайна езачул зуда ялае аьлла долуш долу аят тергал дина, боху Ӏеламчу наха. И аятахь тергал дичи, АллахӀ Дала шайна езарг ялае аьлча, иза хьайна езаш ахь ялийна и хилчи, ахь хьайна оьшуш ялийна и хӀусамнана хилчи, Делан дашца догӀу аьлла долу Делан даш тӀе а доьгӀна, хьайна хьанал ма йина ахь ялийна, цуьнца вуьжуш, гӀоттуш. «ولهن عليكم رزقهن», элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу зударшна дӀадала дезаш ду-кх шун рицкъ. Аша дӀадала дезаш ду шуна церан рицкъ. Дала шайна луш долу рицкъ аша царна дӀадала дезаш ду шуна. «وكسوتهن», царна тӀедухуш долу духар эца дезаш ду шуна шу, царна латто дезаш ду шуна и духар, «بالمعروف», нийса долчу хӀуманца. Дикачу хӀуманца, нийса долчу хӀуманца царна рицкъ а, царна тӀедухург латто дезаш ду аша. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаджатул вадаӀехь, тӀаьххьара Ӏодикера хьаж ду иза, тӀаьххьара ша дӀакхалхале хьалхара беттанашкахь. Уггар чӀогӀа уммат тӀехьоьхуш, АллахӀ Дала шен ислам дин кхочушдина ваьлла ша: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». АллахӀ Дала ша шун ниӀмат дуьзна ваьлла, ислам дин кхочушдина, кхин цхьа а тӀедетта дезаш, цхьаммо дуза дезаш, цхьаммо хаза дан дезаш, кхачдан дезаш доцуш, кхочушдина ваьлла ша ислам дин, ша шуна хьалдуьзна шен ниӀматаш. Ислам дин хьаделла ша шуна боху, Эцу меттехь, и доьссинчу меттехь, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна шархь деш, цунна маьӀна деш, цунах вайна кхин дӀа а ислам дин дуьзна хилча, дуьззина долуш долу ислам дин чуьра хӀара дуй вайна хоуьйтуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдеш хьабохуш ду хӀара хьехам. «ولهن عليكم رزقهن». Шайн Дала деллачу ризкъах ризкъ дала дезаш ду шу царна. Царна тӀедугӀу духар а эца дезаш ду шу بالمعروف, нийса долчу хӀуманца. Нийса дерг хӀун дуй? Царна эца езаш вац хьо пхьаьрш гуш йолу кочамаш. Царна эца везаш вац хьо мини-юбканаш. Царна эца дезаш вац хьо дукха тоьлла долу женский духиш, нахана ара йолчу хенахь цуьнга деттийта. Хьайна чохь волчу хенахь мегар ду иза. Ара йолчу хенахь, зуда ара а яьлла, цхьана йоьдуш, новкъа йолуш, ара йолуш, Ӏатар а тоьхна, ара яьлча сий долу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду иза бух болуш. Массо а Ӏеламчу наха бух болуш ду аьлла хьадис ду иза, бух хилар совнах, массо а меттехь хьадалош ду иза. Зуда Ӏатар а тоьхна ара яьлча, боху элчано Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏатар а тоьхна ара яьлча, и дӀайоьдучу хенахь и Ӏатар хьожа а кхетта. И зудчул а хаза хир ма ду, и Ӏатар хьожа кхетча. Оцу хазачу хьожано и тӀаьхьа а хьажийтина. Вуьшта дӀагӀур волуш волу новкъа стаг и тӀаьхьа хьаьжча, цуьнан цо бӀаьрг зина ди, яъни бӀаьрг зина хӀун ду? Цуьнга хьажа а хьаьжна, делахь ма дика хир яра хьо соьца, я кхин хир дара аьлла, шен тилла йолу ойланца царний оцу зудчун чохь шен хьекъал чохь цхьа куц хӀоттийра цо зудчуьнца. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам. И чу ерзалц, и Ӏатар тоьхна дӀайоьдуш, цо хьожа мел яй цуьнах и хаза хьожа, тӀаьхьа а хьоьжуш стегарша, цуьнца бӀаьргаца мел дина долуш долу зина, и зина деш йолу зуда санна ю иза. Нахаца лелаш йолу зуда санна ю иза, и шен Ӏатар тоьхна, духиш тоьхна ара яьлча. Ца боху вай, вон хьожа йолуш, вон ирча лела, шен бедар йитта а йиттина, цӀена йолуш, хаза йолуш, тоьллаг бедар а йоьхна шена тӀе, цӀена шен дегӀ цӀена хилчахь, хьацарий, мода хьожа ца хилчахь. Хаза хьожа ву йохуша нехан нахана, амма шен чохь хилчи, цунна тӀехь ду шен хӀусамдена хаза ялар, кечъялар, тӀе Ӏатар тохар, хаза хӀума йохар шен чохь, шен хӀусамехь. Цунна авла долуш ду иза зудчун. Амма ара йолчу хенахь цӀарах санна Делах кхера езаш ю иза. ЦӀарах санна кхера езаш ю иза, АллахӀ Дала ша цӀарга йогӀуьйтург хилар хаа а хууш, ша Ӏатар диттина ара яьлча. Иштта, «وكسوتهن بالمعروف», элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохург ду, дика долуш, нийса долчу хӀуманца царна тӀедухар. Нийса дерг хӀун хир ду? Ахь царна Дала хьарам йина йолуш шу бедар эцча, нийса долчуьнца эцна яц ахь. Иза хьуна мела хуьлуш яц. Амма иза а доцуш, ахь цунна хила ма-деза шен духар, куьйгаш юьхь йоцург къайла а йоккхуш, тӀедуха цунна духар эцча. АллахӀ Дала хьуна ваджиб дина, фарз дина тӀедиллина дуй, хӀетте а хьуна мела луш ву АллахӀ Дела. Фарз кхочушдича вайна мела ма ло АллахӀ. Хьо ялсамане вахийта хьуна мухӀле а са йоккхуш ву АллахӀ Дела. Ахь цунна духар мел ийци, тӀехдаьккхина исраф деш ца хилчахьана, ахь цунна керло мел ийци, АллахӀ Дела хьуна реза ву, АллахӀ хьуна лур болуш мел бу цунах. Иштта элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатах далил дара иза. Иштта кхин дуккха ду цуьнан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь дийцина. ШолгӀа далил хӀун ду? Иштта Джабира дийцина ду, Дела реза хуьлда цунна, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана къолагӀчуьнга элира аьлла: «ابدأ بنفسك فتصدق عليها». Дуьххьара хьайн дегӀа тӀера де, ша цхьамма сагӀа лур дара, ша сагӀина хӀума екъа валлара аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира цуьнга: «Цкъа дуьххьара хьайна сагӀа даккха», аьлла. Яъни хьайн дегӀан дегӀ дӀакъовлуш, хьайна хьашт долуш долу хӀума де. «فإن فضل شيء فلأهلك». Цул хьан сов далахь, хьайн дегӀал сов дели хьуна кхидӀа, цхьа коч хечий ду хьан. Цул хӀинца сов даьлла ризкъ ду хьан, цхьа хӀума эца аравелина хьо, «فلأهلك». Уггар хьалха хьайн зудчун, охӀла ма ду иза. Хьайн зудчун, хьайн берашна эца йиш ю хьуна. Цул сов далахь, хьайн уггар гергарчарна, ден, нанна, вешин, йишин, хьайн гергарчарна. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн гергарлонца, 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 «فهكذا وهكذا» аьлла билгалдаьккхира. Иштта, иштта, бохург ду уллерчун. «يقول: فبين يديك وعن يمينك وعن شمالك», аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бухари, Муслим чохь имам Ахьмада дийцина хьадис ду. Бохург ду, аьтту аьрру, дуьхьал тӀехь, дуьхьал лур ду ахь. Аьтту аьрру, дуьхьал бохург ду, хьайн уггар гергарчун хьалха луш, юха кхин гергарчун, юха кхин дехьара гергарчун, юха кхин дехьара гергарчун, хьайн тайпанчун, луларчун, чоьхьарчун, юьртарчун, тӀаккха юьртахь кхочуш хила даьлла, тӀаккха дехьа юьртара, тӀаккха кхидӀа гӀала, иштта шахьар, иштта. Цундела лераме бусулба нах, хӀокху хьадисо хоуьйту вайн, дуьххьара хьайн дегӀ доьхначул тӀаьхьа шолгӀа хьайн охӀлун дала дезаш дуй, хьайн зудчун. Хьайн охӀлун тӀехь хьуна и ваджиб дуй. Хьуна Дала важиб дина тӀедиллинчарах хӀусамнана ма ю. ТӀаккха бераш ду. ХӀусамнана, доьзале уггар хьалха хьуна важиб динарг Дала тӀедоха, кога доха, царна напха латтарца. Цул тӀаьхьа да-нана ду, къанделла делахь, и шиъ ду хьуна. АллахӀ Дала билгалдеш, Къуръан чохь билгалдаьккхинчарах ма ду хӀара, хьан хӀусамнана, цунна ахь ризкъ латтадан дан. И ю вай таханлера мовдуӀ. Цундела боху вай, хьайн хӀума сов даьлча, уггар хьалха хьайна, хьайн хӀусамнанна, хьайн доьзална, хьайн ден-нанна, хьайн вежаршна, хьайн йижаршна, хьайн шичошна, хьайн иштта гергарлонашна царна кхидӀа. Иштта хила дезаш ду, ислам дин ду-кх хӀара. Уггар хаза хир долуш ду, нийсо ю-кх иза. Иштта Ӏабдуллах ибн Ӏамрс дийцина, Дела реза хила цунна, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت». Сийдолу элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, и цхьа кхин цхьа а къинош ца деш волу цхьа стаг, къинош деш воцуш цӀена волу стаг, и цхьа къа а тоьур дара-кх, и стаг дакъаза вала, и стаг хӀаллакьхила, цунна и цхьа къа а тоьуш дара-кх, ша кхачабала безаш, ризкъ дала дезачарна цо и ризкъ ца лахахь. И къа а тоьур дара стагана, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яъни хьо жоьжахати вуьгуш долу къиношха цӀанвелла хьо, зина ца деш, хӀума ца лачкъош, вон дерг ца деш, харц дерг ца деш, нийса доцург, цхьа а зулам ца деш, цхьа а мел долуш долчу къинойх ларлуш Ӏад Ӏаш ву хьо, цхьа къа бен доцуш. И хӀун къа ду? Хьайн хӀусамнанна, доьзална ризкъ латтош вац-кх хьо. Иза и цхьа къа а тоьур дара-кх хьуна, кхин цхьа а къа деш ца хилча а, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и цхьа къа а кхачаме дара хьуна. И цхьа къа а тоьур дара хьо декъаза ваккха, ахь нагахь санна хьайн доьзална напха хьо латтодуш вацахь. Оцу юкъе догӀуш ду, хьайн доьзална напха хьо латтош вацахь, хьайн нагахь санна айхьа напха латто дезаш берш цаьргахь ахь ледарло йича, и цхьа къа а тоьу хьуна боху. Тахана, субхьаналлахӀ, мел дукха нах бу, онда болуш, ницкъ болуш, бан болх бан могушалла йолуш, болх а ца беш, ризкъ лаха аравала хьекъал делча, я ризкъ а ца лохуш, хьарам долчу хӀуманга лаха дезаш дац, хьаналчу агӀор ризкъ лаха аьтто болушехь, шен ледарлонна я парталлина цхьана хӀуманна ницкъ ца кхочуш, гӀуллакх ца деш. Масане къонахо, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь ма-аллара, кхачаме ду-кх стагана къа, ша кхача латто безачунна, и кхача цо ца латтийча а. Маца цхьа дийцар ду иза, бакъ долуш, бух болуш дийцар ду иза, вай цӀахь. Иза даим тезеташкахула ваьллера волу сан стага, масала, тезета вахар суннат ду, дезий ду, боккха мела хуьлуш буй, стаг хьайн бусулба ваша велча, цига тезета вахар, цаьрга кадам бар, и стаг дӀавуллучу хенахь, цунна докъа ламаз а дина, и дӀаваллалц хьайн кешнашкахь хьавахча, элчано, Ӏалайхиссалам, къират, ши къират хир ю аьлла, яъни ши лам санна боккха мела хир бу аьлла. Доккха хӀума ду иза, деза хӀума ду иза. Амма цкъа а ца воьрзуш волу, шолгӀачу дийнахь, кхоалгӀачу дийнахь, массо а хенахь даимна нахехь яамаш юуш, ца воьрзуш волчу лелаш цхьацца нах бу. Эцу нехан хьокъехь ду хӀара дийцар. ХӀара хьадис ду церан хьокъехь. Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и цхьа къа а тоьур ду стагана, ша кхача ризкъ латто безачарна ризкъ а ца луш, шена яа юуш лелаш болчарна. Иза, иштта цхьа къонах вайнехан стаг ву иза. Иза иштта волавелла массанхьа лелаш волчарах, шен дика жижиг а деана, яам а йиъна, вовшах вохвелла, цӀа веана зудчуьнга: «Хьаделла хьо, зуда, хи ло хьо шена», аьлла, шийла хи. Ма дезий дуккха дарс дан жижиг дина хьавеача, нахехь шорта цхьаьнга воьдуш, хӀокхаьрга воьдуш, массанхьа яам йиъна цӀа веана ма ву. Хьадеана зудчо хи дӀаделча, гарт, гарт, гарт аьлла, къурд бина дӀа а мелла, зуда малахь хӀара аьлла, дӀакховдий бохура. ДӀакховдийча оцу зудчо: «СубхьаналлахӀ, стаг хьоьху дерг дац хьуна соьгахь». Иза ша хи молуш, мацалла чуьйраш къекъаш лаьтташ йолу яам, жижиг газа бутт баьлла болуш долу, декъа бепиг тӀехь Ӏаш долчу адамана и хи дукха мела ма ца ло цуьнга. Хьа а эцна, ша санна шийла хи гарт дан дӀа а мелла, хӀинца ахьа малахь. СубхьаналлахӀ, хьоьху дерг дац шехь, боху цо. Иза и стаг ву-кх иза, хӀокху хьадисо вуьйцуш верг. «كفى بالمرء إثما», и цхьа къа кхачам болуш, и цхьа къа тоьур ду стаг дакъаза вала, «أن يضيع من يقوت», ша кхача латто безачарна ца латтош, шена юуш лелаш ву иза, амма кхача латто безачарна и кхача латтош вац иза. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха а шен хьадисашкахь хьадийцина вайна. МуӀавия бин Хьайдас дийцина ду хӀара, Дела реза хила цунна, ша элира: «يا رسول الله، ما حق زوجة أحدنا عليه؟» Тхуна тӀехь цхьана тхайн зудчун хьакъ хӀун ду аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира цуьнга: «أن تطعمها إذا طعمت». Айхьа юучу хенахь, Хьайн хӀусамнанна яа ма яа. ХӀокху хьадис вай хӀинца вийцина къонахий бохуш ду хӀара. أن تطعمها, ахь яа ма ялар ду оцу зудчунна, إذا طعمت, айхьа юучу хенахь, айхьа мерза яахь, цхьанне къонахчунна къонахаллица догӀуш дац и, хӀокху динца догӀуш дац, уггар хала хир долчу къинош ду иза, стаг даим шена мерза яамаш юуш, шен доьзална, шен зудчунна и мерза яам луш вацахь. Изан и вай дуьйцург дац, наггахь хьо цхьана хьошалгӀа вахча, цхьаъ хьо кхайкхина чу ваханчохь ахь йиъна мерзаниг яц иза, амма айхьа яьккхина юуш хир ахь и мерза, хьайна мерзаниг дӀа а юьллуш, хьайна яа а юуш, зудчун бераш и ца луш. Цхьаъ иштта далахь, или вай ма-аллара, даим ваьлла лелаш нахехь мерза-мерза дӀакхаьчча-кхаьччахь дика жижигаш дууш, шен хӀусамехь и даа дан доцуш ву. Цунна бохуш ду и пайхамар, Ӏалайхиссалам. Хьуна ваджиб дерг хӀун ду, айхьа мерзаниг юучу хенахь, диканиг юучу хенахь, хьайн зудчунна яа елахь. وتكسوها إذا اكتسيت, хьайна оьцучу хенахь бедар хьайн зудчунна эцар, иза ду-кх иза. ولا تقبح الوجه, юьхь ма йохийла ахь цуьнга, ولا تضرب, етта ма йоьттийла ахь зудчунна. Изан цигахь лууш дерг хӀун ду, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юьхь ма яха боху, даим тӀаьхьаваьлла ма лела, массо а хӀуманна мел долу цо мел динарг вогуш, хӀокху хӀуманна цхьа нийса ца нисделла долу, кегий долу хӀуманаш тергал ца деш дита деза. Вай массо а хӀуманна тӀаьхьадевлча, вай массо а хӀуманна синка летош вай тӀаьхьадевлча, дуккха бахьанаш карор ма ду зударшка. Царна вайгахь ма карадо, делахь церан вайга юьхь яхий, вайна чу гӀертий, вайна еттий аьтто бац, цундела уьш Ӏад Ӏа, вайгахь аьтто бар бохуш вай тӀехдовла дезаш дац, хӀун мелгаш лехьа дарехь. ТӀаьхьа а ваьлла, массо а хӀуманна синкаш летош, лоьхуш, цуьнгара хӀун долу те бохуш, жимма хӀума долушехь, цхьаъ хӀума чекх ца долуьйтуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма лехьа боху. Ма лехьа де и хӀумаш. ولا تقبح الوجه. Юьхь ма яха, боьха къамел ма де, ден-нанна ма баха зудчунна. Цуьнан юьхь ма йохае боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ولا تضرب, етта ма етта. Цигахь лууш дерг хӀун ду Къуръан чу аятехь, нашиза хилча, стагана дуьхьал яьлча зудчунна тоха магийна Къуръан чохь. ХӀокхахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма етта боху иза, цигахь бохург хӀун ду, гӀуллакх долуш доцуш коча ма иха. ГӀуллакх долуш доцуш тоха мегаш ду зудчунна тӀехъяьлча, цхьана барамал тӀехъяьлча, каг яра, Ӏовжа яра доцуш, юха йолчу барамехь тохар ду иза. Вахь кеггера бежнан хьайбан санна еттар дац иза. Хьайбан етта еза бохург дац иза, делахь цхьа оьгӀазвахча муха туху хӀума хазнеха санна чуьра волий хьайбан. И санна етта бохург дац иза. АллахӀ Дала цигахь боху, гӀиллакх Ӏамадар хьама, и тоьхча метта йогӀур йолччул тохар ду иза. Амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ولا تضرب, ма тоха боху, иза бохург хӀун ду, ца тохар гӀоле йолуш ю бохург ду иза. Иштта, хьадисаш вайна хоуьйту, лераме бусалба вежарий, хӀусамнанна рицкъ латтор вайна тӀехь дуй, напха латтор. Юучунца, тӀедухучунца, чохь Ӏаш йолу хӀуманца, молуш долчу хӀуманца цо хица. Иштта, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамр бин Ахьвас боху, сийдолу элчано олуш хезира шена аьлла. Хьаджатул-вадаӀехь, Ӏодикера хьаьж дечу хенахь: ألا إن لكم على نسائكم حقا. Шуна хуучунна дӀахаийла, хӀай къонахий, хӀай нах, шайн зударшна тӀехь хьакъ ду шуна, шуна царна дӀадала дезаш. ولنسائكم عليكم حقا. Зударшна тӀехь ду шуна, шуна хьадала дезаш хьакъ. فأما حقكم على نسائكم, шуьца цара лардан дезаш долу зударшна тӀехь дерг хӀун ду хаьий шуна? فلا يوطئن فرشكم من تكرهون. Шуна ца безаш болчу нахе, шуна ца оьшуш болчу нахе шу мотт ма хьошуьйтийла цара, ولا يأذن في بيوتكم لمن تكرهون. Шуна ца безаш болу нах шу хӀусаме чу ма бохкийтийла цара. Цу хьадисан шархь хӀун ду, цунах лууш дерг хӀун ду, шу мотт ма хьошийла шуна ца везачара бохург, оцу хӀусамнено шех куьг ма хьакхадалийтийла, шен чӀурах чӀор ма Ӏоттадалийтийла, шена улле ма ваийтийла цхьаьллиг цхьа къонах. Цхьаьллиг цхьа стаг. Я кхечу хьакъ хьадис шархь динчара дуккха а дина цуьнан шархьаш. ХӀусаме чу а веана, оцу зудчу ваша валахь, шича валахь, мехча валахь, цуьнан дӀогу гергара стаг вуй, цуьнца дешна вуй, цуьнца школехь хилла вуй, цуьнца балхара вуй бохуш стаг чу ма вала войла оцу зудчо цкъа а. Шен хӀусаме чу арахьара цхьа стаг чу ма кхойкхийла зудчо. ХӀара хӀума дӀахилаелла цу валахь аьлла. Масала, майра цӀахь вац, доьзал цӀахь бац, ша ю зуда. Цхьа хӀума дехьа яккха гӀерташ ю кхин. Стол дехьа яккха гӀерташ ю. Фляга хьаайна уьйтӀар дехьа яккха гӀерташ ю. Кхин йолу шега айа ца луш йолу хӀума ю иза. И хӀума бай дацахь, Ӏуьллу арахь воьдуш волу цхьана стаге, муьлхха стаге, хьан валахь хӀара хьаай гӀо дехьа ма олийла цо цкъа а. Уггар йоккха фухьшах юкъадогӀуш долу де. Зина тӀебоьду некъ, неӀарш цо хьайоьлла дера эцу хӀуманца. Цхьаьллиг цхьа стагга шен хӀусамдас, Оцу хӀусамдена чу ван ца лууш волу цхьа а стаг чу ма валавойла цо, оцу стеган мотт ма хьошийла цо боху, цуьнан метта ма волийла, оцу къонах вуьйш болчу метта ма волийла цкъа а цхьа къонах. Цо вай хӀун кхетадо, оцу зудчо шен дегӀера ирс ма оьцуьйтийла цхьанне къонахчун, шен хӀусамда хьанал волуш волу майра воцчуьнга. И ду зударийн хьакъ стегаршна ду. Стегарийн хьакъ боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун ду? «أن تحسنوا إليهن», оцу зударшца хила мел шу дика хилар ду, «في كسوتهن», царна тӀедухуш долу духар латтадарехь, «وطعامهن», царна бууш болу кхача латтабарехь. Иштта, оцу майрачо кхача луш ца хилча, пис нах бу шортта, шен карахь долу, буйнахь долу хӀума ца хецалуш дӀа. Ша шен дегӀана духкуш, цхьанне ца духкуш хуьлу, я ша шена а ца духкуш пис хуьлу. Буй къевлина болуш даима. Цундела Ӏайшат далийна хьадис ду, ХӀинд бинт Ӏутба еанера элча волчу. Цо элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаре: «إن أبا سفيان رجل شحيح». Шен хӀусамда Абу Суфьян мелла куьйгана чӀогӀа ву иза, писо ву иза. «وليس يعطيني ما يكفيني وولدي». Суний, сан берашний тоьачул рицкъ дӀахоьцуш вац сан майра. «إلا ما أخذت منه وهو لا يعلم». Шен майрачунна хаа ца хууш, ша къайлаха йистхьаяьккхинарг йоцург, вуьшта шайн кхачам болуш даа, мала а, шайн доьзална напагӀа латтош вац и, нагахь цунна а ца хоуьйтуш хӀума йистхьайоккху ша, и мегий те аьлла, элчане хатта еанера ХӀинда. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха хӀун элира зудчуьнга: «خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف». Хьайн беранна, хьайна тоьачул, шайна тоьачул, цуьнга ца хоттуш хьаэца мегар ду хьуна, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен майрачуьнга а ца хоттуш шена долу хьакъах. И дац доху къонах майра разорить ван веза боху дац, и доху фирменный тӀеюху хӀумнаш, норковый шубанаш, пальтош, массо а хӀума хьаайина, оцу стеган мел долуш долу рицкъ лахь а ца лахь къайлаха лечкъа а дина, и дац иза. Кхузахь лууш дерг элчано, Ӏалайхиссалам, билгал ма даьккхиний: «خذي ما يكفيك», хьайна кхачам болуш дерриг хьаэца, хьайн беран кхачам болччул, «بالمعروف». ТӀе хӀунда аьлла «بالمعروف», нийса долчуьнца элчано, Ӏалайхиссалам. Изан элчано, Ӏалайхиссалам, «بالمعروف» тӀедалийча вайна хаа деза, маъруф дерг хӀун ду? «بالمعروف», нийса долчу хӀуманца, тӀех ма яла. Дукха тӀех даьккхина хӀуманаш лечкъо мегаш дац майрачунна. Амма шена цо хьакъ хьалуш даций, шен уровеньца, шен барамца, шена догӀуш долу, шена дийнахь кхузза юучух яа ма яий, шен дегӀ дӀакъовлуш тӀедухуш долу духарий, шен беранна, оцу стага и латтош дацахь, хьуна писаллина, цуьнан рицкъ тӀера хьа а эцна, цуьнга а ца хоттуш харжа магийна элчано, Ӏалайхиссалам, «بالمعروف», нийса долчу хӀуманца. Хьашт долчу хӀуманца, кхачам болчуьнца, кхин тӀехвалар доцуш. Иштта стага шен доьзална луш долу рицкъа, иза дӀакхуьйсуш дац иза. Иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма дина. Сийдолу элчано боху: «إنك مهما أنفقت على أهلك من نفقة». Ахь миччахь хенахь хьайн доьзална луш йолуш долу напагӀа, боху элчано, Ӏалайхиссалам, хьайн зудчунна ахь луш йолу хӀума, «فإنك تؤجر», хьо мел луш ву хьуна Дала цу тӀехь. «حتى اللقمة ترفعها إلى في امرأتك». Хьайн зудчунна ахь бага кховдийна йолуш йолу, кхалла аьлла, зудчунна кхаллийна йолуш йолу цхьа локхам цхьаьна, цкъа кхаллал цхьа ца стаг ахь хьайн зудчунна хьаэца юучу хенахь аьлла, хьаэца, кхаллийча и хӀума, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь кхаллийна йолуш йолу и хӀума АллахӀ Дала хьуна мел луш сагӀа хуьлуьйтуш ю хьуна, боху. Иштта кхечу хьадисехь боху, Абу МасӀуд ал-Ансаричо дийцина долу, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إذا أنفق المسلم نفقة على أهله», стаг шен доьзална, шен зудчунна напагӀа латтийчахь, цо и хьесап деш долуш, «كانت له صدقة», цо ният долуш шен зудчунна, хӀусамна, берашна и рузкъ дала ният дина, цо и хӀума чу еача, и мел юуш ю царна, АллахӀ Дала цунах уггар чӀогӀа хьашт болчарна деллачунна санна сагӀа хуьлуьйтуш ду иза. Юха боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «دينار أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبة، ودينار تصدقت به على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك، أعظمها أجرا الذي أنفقته على أهلك». Элчано шен маттехула хьааьлла-кх вай, Сахьихьул Муслим чохь ду хӀара хьадис, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалам, бохуш долу: динар ахь АллахӀан некъахь, Делан некъахь харжина долу. Делан некъахь гӀазотан кхидолу мел доккха, боккха, мел болуш доккха хӀума ду, Делан некъахь шен ризкъ харжина цо. АллахӀан дин дӀахӀотто, дин даржо, нахана дин довзийта, и дӀакхачо Делан некъахь харжина долуш долу динар, аьлла цӀе яьккхина элчано, Ӏалайхиссалам. И динар, ودينار أنفقته في رقبة. Цхьа лай хилча я ворда хьалхийта гӀерташ, элан ахча дӀа а делла, маьрша вала гӀерташ валахь, и хьалха витархьама уггар даккхий хӀуманаш долуш дуьйцуш долу Элчано, Ӏалайхиссалам. Цуьнгахь делла долуш долу динар, ودينار تصدقت على مسكين. Миск хийла волуш волу пекъарна, доцуш мацалла вала волчунна ахь делла долуш долу ахча сомми, динар, ودينار أنفقته على أهلك. Хьайн зудчунна, хьайн берашна ахь делла долу динар. Еанне цӀе яьккхи Элчано, Ӏалайхиссалам, Делан некъахь дерг а делла долу динар, ворда хьалхавуьтуш делла динар, миска стагана, къечунна делла долуш долу ахча, хьайн доьзална делла долу ахча аьлла, еанне цӀе яьккхина, царах уггар дезниг боху, оцу деаннах уггар дезниг, أعظمها أجرا, уггар боккха мела хуьлуш оцу деаннах муьлха ду аьлча, الذي أنفقته على أهلك, хьайн зудчунна, берашна ахь делларг уггар дезниг ду аьлла. Делан некъахь дарал а деза ду иза. Ворда хьалхийтар къечунна деллачул а деза ду и хьайн доьзална, зудчунна ахь рицкъ латтадар. Царна делларг уггар деза ду аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай рицкъ гулдина, хьайна лаа лууш ло-кх ахь хьайн беран, хьайн беран мел хазахеташ ло ахь хӀума. Ахь еллашехь, хьайна дукха дезаш долу беран и дӀаеллашехь, АллахӀ Дала хьуна мел ло-кх цунах юха. СубхьаналлахӀ. Хьанал долуш долу рицкъ ахь хьайн доьзална дӀаделча, АллахӀа цунах мел луш ду-кх вай. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, СаӀд бин Аби Ваккъас дийцина дара, Элчано элира аьлла: стаг ша лечу хенахь шайн ша долу даьхни дӀадекъа воллу ша аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цуьнга: «ХӀан-хӀа, إنك إن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس». ХӀан-хӀа, ахь муха оьху шайга хьо лечу хенахь? Хьо лечу болчу хьоле а вирзина, шайга харжа гӀерташ ву, хӀан-хӀа, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайн доьзал ахь буха битар, хьайн тӀаьхье, хьайн бераш, хьайн зуда, ахь хьал долуш бухийтар хьайл тӀехь, и гӀоле ду хьуна, уьш къе бисина нахе еха куьйгаш эцна боьхучул. Нахе уьш еха бохуьйтучул хьайн доьзална уьш йитар гӀоле ду хьуна. Ахь и царна дитина долуш долу, хьо велча а хьоьх дисина долу ризкъ хьан доьзало и дууш мел ду, и цара кхача даллалц цунах оьцуш пайда мел бу хьуна, мела хир болуш бу иза, حتى اللقمة تجعلها في في امرأتك. Хьайн зудчун бага ахь елла йолуш йолу, хьа а эцна елла локхам цхьаьна, цкъа кхаллал цхьа цазтар цхьаьна, АллахӀа хьуна цунах мел луш ю аьлла. Иштта цхьана дийнахьа цхьа къонах хиллера, сийдолу Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, заманахь, Элча лаьтташ волуш, цунна улле волу тӀаьхьа иккхира и стаг, чӀогӀа тӀах аьлла волуш, чӀорх аьлла волуш, дегӀехь могуш волуш, чехка волуш, къонах дӀавахара. Цуьнга а хьаьвсина, цигахь лаьтташ болчу асхьабаша элира: «يا رسول الله، لو كان هذا في سبيل الله». Да, иза Делан некъахь лелош делира цо и шен дегӀ. Делан дин даржадарехь вайна улле дӀа а хӀоьттина, тӀом беш, кхин деш, массо а хӀуманна каер йолуш, чӀогӀа къонах вара иза, дика могушалла йолуш, дика тоьлла стаг ву и олу-кх вай, цхьа нисвелла онда стаг гича, Дала кхоам бара цуьнан, хӀара болх ца бойла, я хӀара ца хуьлийла аьлла, я шен накъост ца хуьлийла, я оьшучохь ишттаниг везара накъост аьлча санна, асхьабаш боху цуьнга хьовса а хьаьвсина, ма дика хир вара и Делан некъахь лелаш валахьара и стаг аьлла. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن كان خرج يسعى على أولاده صغارا فهو في سبيل الله». Кегий бераш долуш чохь, жима доьзал болуш, кегий бераш шен чохь долуш, рицкъ даккха ницкъ, ара бовла ницкъ болуш дац цуьнан доьзал. Зуда бераш чохь долуш, шен кегий бераш зуда чохь долуш, и араваьлла валахь царна рицкъ лаха, فهو في سبيل الله. ВаллахӀи, боху Элчано, Ӏалайхиссалам, АллахӀан новкъа тӀехь ву шуна и стаг. وإن كان خرج يسعى على أبوين شيخين كبيرين فهو في سبيل الله. ЦӀахь шен къанделла доккха да-нана долуш, уьш кхаба, царна рицкъ лаха, церан хьашт кхочушдан царна оьшучу араваьлла воьдуш валахь, валлахӀи, и стаг في سبيل الله, АллахӀан некъа тӀехь ма ву къонах. وإن كان خرج يسعى على نفسه عفوا, цхьаьнгге хӀумма ца ехархьама. Я бераш дац цуьнан, зуда яц, да-нана, цхьа а хӀума дац цуьнан, ша Ӏаш ву и стаг, делахь нахе еха а ца воьдуш, шен дегӀ кхачаме дархьама, цхьаьнгге хӀумма а ца бохуш, шена и рицкъ лаха, цхьанне ша декхар ца хилархьама воьдуш валахь, فهو في سبيل الله, АллахӀан новкъа тӀехь ву-кх, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وإن كان خرج يسعى رياء ومفاخرة, кураллиний ша гайтархьама лелаш и валахь, فهو في سبيل الشيطان, тӀаккха-м шайтӀан некъа тӀехь ву. Иштта валахь. Амма хӀокху хьалхара декъашкахь билгал ма дира цо, вайна оьшуш долу хӀокху мавдуӀ чохь вай аьлча, шен бераш, кегий бераш долчу, церан нана а ма ю тӀаккха чохь. Зуда а, бераш чохь долуш волу стаг, царна рицкъ лаха хьо араваьлча, хьо чу кхаччалц Дела АллахӀан новкъа тӀехь ма ву хьо. Иштта оцу хьадисан чан догӀуш, цу тӀе а доьгӀна аьлла ду иза, Ӏабдуллахь ибн ал-Мубарак волуш волу мухьаддис, табиӀинаш волуш воккха Ӏелам стаг, имам хир ву иза. Делан некъахь къахьоьгуш, гӀазоташ деш, дин даржош хьалха лелла болчарах хьалхара лелла къонах ву иза. Оцу Ибн ал-Мубаракс элира-кх: «لا يقع موقع الكسب على العيال شيء». Делан некъахь шен доьзална рицкъ Ӏалех шен зудчун, берашна яам чу хьуш волу стаг, цуьнга кхочуш цхьа а хӀума ма дац, «ولا الجهاد في سبيل الله». Делан некъахь гӀазот дар ма дац, иштта деза аьлла Ибн ал-Мубаракс. Иштта юха а аьлла ду цо, цхьана гӀазотехь шаьш болчу хенахь, гӀазотан каппарш шайн кечйина, буьйсанна шайн четарш а тоьхна, цӀера гондахьа бохлуш Ӏаш болу гӀазотан арабевлла болу къонахий, царна юккъахь хиъна Ӏаш волу церан имам Ибн ал-Мубарак, Дала къинхетам бойла цунах, царах массарах, хӀара дин даржабар коьрте хилла болу къонахех хилла волу. Оцу Ибн ал-Мубаракс элира цхьана дийнахь: «تعلمون عملا أفضل مما نحن فيه؟» Тахана шеллуш Делан некъе дӀахӀиттина кхана хила безаш тӀом бу, тӀам тӀе даха кийчделла, кечделла дӀахӀиттина Делан лоьмаш майра кӀентий бу, шайн каппаршкахь цӀе а латийна, цугахь бохбала гӀерташ шеллуш шайн Ӏаш болуш, цу юккъахь оцу Ӏелам стага хаттар дира цаьрга: «Шуна хаьий, хӀокху вай лелош болу тахана хӀара болх ма беза болх бу хӀара?» — аьлла, цуьнан язал а йийцина, цул тӀаьхьа боху Ибн ал-Мубаракс: «ХӀокхул долуш болу вай хьоьгуш долу хӀокху къа, хӀокху халонгахь, хӀокху ницкъ хиларгахь, хӀокхул дезий долуш хӀумма ду дац хаьий шуна хӀокху дуьнен чохь?» «ما نعلم ذلك», тхуна ца хаьа, элира цара. Тхо ду моьттуш дац хӀокхул деза хӀума аьлла. Ибн ал-Мубаракс элира: «أنا أعلم», суна-м хаьа. Цара элира: «فما هو؟» ХӀай шайх, хӀай имам шайх, хӀун ду иза? Цо элира: «رجل متعفف ذو عائلة قام من الليل فنظر إلى صبيانه نياما متكشفين فسترهم وغطاهم بثوبه فعمله أفضل مما نحن فيه والله». СубхьаналлахӀ. Ибн ал-Мубарак, суна-м хаьа хӀокхул дезаниг а, элира-кх. Цига Ӏаш волу ша бохуш ду цо иза. И къонах ву-кх иза боху, шен шорта бераш долуш, зуда йолуш, чохь хӀусамнана а, бераш долуш волу къонах ву иза. Буьйсанна хьалагӀаьттинчу хенахь шен берашка хьаьжча иза, шен Ӏохкуш болу безарш тӀехь тӀетесна хӀума а йоцуш, хаба а хебий, бераш шен гича, и хӀума хьа а эцна, цунна тӀе хӀума а тесна, «وغطاهم بثوبه», шен бедарца царна шен ялахь, цунна тӀетесна хӀума яцахь, тӀе хӀума а тесна, юргӀа тесна, я кхин цунна тӀетесна кхин хӀума яцахь, я шен бедарца цунна тӀетесна, я ша тӀетосург тӀетесна, оцу беран тӀе хӀума а тесна, оцу берашна самадевлча, царна рицкъ латтош, яам латтош, церан зудчу, шен зудчу, шен доьзал хьаште и хьожуш валахь, «فعمله أفضل مما نحن فيه». ХӀокху тахана вай лаьттачул а, валлахӀи, кхул а еза Ӏамал ма ю иза аьлла. Ибн ал-Мубаракс аьлла иза, Дала къинхетам бойла цунах. Лераме бусалба нах, хӀокху хьехамашкахь вай тӀехьоьхуш, вай само йойтуш, вай и нафакъат латтадар важиб хилар дуьйцуш дара хӀара дакъа. Кху декъехь вай кхетта тахана хиъ, вайна тӀехь хӀун ду, вайна фарз хӀун ду, вайна важиб и дуйла, вайна деза и дуйла, вай Делан дуьхьа и дича цунах мела хуьлийла, вай и ца дичахьа, вайна цунах Ӏазап хир дуйла а хоуьйтуш билгал ди вай Къуръан аяташ чуьра, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадисаш тӀера, асхьабаший асарш тӀера, цуьнан табиӀинаш, дика хир болу имамаша, цара дийцинчух дийци вай. Иштта къонахчунна и напха латтар важиб, фарз ду и, йитина йолу зудчуьнга кхаччалц, кхо бутт баьлла и дӀаяхалц. Иштта къонахчунна и напха латтар важиб хилар дийци вай, юха цхьа хаттар ду кхузахь, зуда, масалан, шен хӀусамера ара а йолуш, болх беш къахьоьгуш ю, цунна напха латтор ду я дац аьлла. Нагахь санна, шен хӀусамал ара а йолуш, цхьанхьа хьанал болуш болу болх, зударш царна болх ма болу, хьанал болуш зударш бан йиш йолуш болх, хӀума тегарца, кхидарца, юкъахь тегаре а боцуш, зударш еш болу белхаца, яха а яхана хьанал болчу белхехь ю, къахьоьгуш ю, ахча ду цунна. Нагахь санна, майрачо йохуьйтуш йолуш иза, эца рицкъ лаха, цига яха цунна пурба а делла, юхатоьхна а йоцуш, ялахь а, тӀаккха цунна важиб ду нафакъат латтар. ХӀунда аьлча цуьнан долахь и мел ю, напха латтар цунна тӀехь, майрачунна тӀехь ду. Оцу зудчо ша доккхуш дерг оцу зудчун ду и ахча, оцу зудчо шена харжа йиш йолуш ду иза, шена лаахь шен берашна хаза ю, шена луучунна дала йиш йолуш ю шен гергарчарах. Шен дена, нанна, вешина, кхечунна. Зудчо ша даьккхина долуш долу ризкъ цуьнан хуьлуш ду иза. Нагахь санна оцу майрачо пурба а делла, и болх беш елахь. Нагахь санна оцу стага иза реза а воцуш, ша ара ма яла бохушехь, ара а яьлла йоьдуш елахь, боху Ӏеламчу наха, سقط حقها في النفقة, тӀаккха оцу стагана тӀера напха дӀадолуш ду, цо цунна напха латтор дац. ХӀунда аьлча шега чохь Ӏе аьлча, чохь Ӏайтар къонахчун хьакъ ду иза, хӀокху къонахчунна шайн лардан дезаш долу зудчунна чохь Ӏар зудчун хьакъ ду. И чохь Ӏар долуш долу шен хьакъ зудчо кхочуш ца дина тӀехъели, иза напха цунна тӀера охьадужу тӀаккха. Нагахь майрачо бохург ца деш, нашиза хилчи, майрачунна дуьхьал яьлча хилчи, и зудчунна напха тӀера охьадужуш ду. Амма зудчо къа хьоьгуш хилчи, оцу зудчо пурба а луш, ша хьоьгуш долу къа шен майрачунна луш делахь, оцу зудчунна шагӀа ду иза. Иза вай шен декъехь дуьйцур ду, иншааллахӀ, тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу дарсашкахь, тӀаьхьа тӀейогӀуш долу хьехамашкахь, иншааллахӀ, вай хьахор ду, стаг кхидӀа а шен зудчуьнца муха хила веза, духар дӀа цара эцар тӀехь а, юург, мерг а, царна хьашт долу кхидолу хӀуманаш а, цара уьйр безам меттахь долу гӀиллакхаш а, кхидолу хӀуманаш а шен-шен рогӀехь вай кхин а хьадалор ду, иншааллахӀ. Иштта оцу зудчо хьоьгуш долчу къинах юха а бух сиза хьокхуш эр ду вай. Зудчо хьоьгуш къа а делахь, майрачо пурба делла а делахь, къахьегар хьанал а делахь, оцу зудчо гулдеш ду, къонахчо гулдеш, и ши ризкъ эдеш гӀовшаш тоьхна, и ши гӀовше реза долуш делахь, тӀаккха цхьа а хӀума дац оцу стагана и зудчо гӀовшаш тоьхна долу ризкъангахь урхалла дар. Стаго шен матталла дерриг ахча гӀовшаш тоьхна, хӀокху зудчо 500 туьма даьккхи, ша 500 туьма, 1000 туьма гӀовшаш тоьхна, оцу 1000 туьманах еккъа стаг шена оцу зудчуьнга ца хоттуш, коч хечи эцчи мегар ду, цара шиммо цхьана меттехь гулдеш, и зуда и гулдан реза йолуш делахь. Иштта а доцуш, зуда ша даьккхинарг шена деза аьлла, цо и чӀагӀо шен кхача йоьллехь, и шениг хьаэца а бакъо ю цуьнан марчунна, шен и харжар тӀаьхьа а дуьсу. Оцу майрачо цунна пурба луш мел ду. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АллахӀ Дала шен нийса хир болу новкъа тӀехь со а, шу а нисдойла, лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.